W Wětnamje był, sym sej jo wěsty čas z nim dopisował, mój tež material słał, wobrazy a tak dale. Jeho ćeta, maćerna sotra, jo była rjadnička sotra w Marijnej hwězdźe. Z tej je sej wón tež dopisował, hdyž sym ja sarnjanske stawizny hromadźić započał, sym ja tež w klóštrje był. A tam sym so ja z tej ćetu zetkał tež a wona mi tež pokazała listy, kiž je wón pisał, no, hdźež je wón mjez druhim pisał, kak strašne to w tej legiji jo, zady kóždeho łopježka móže jedna cylba třěć. No.